मालुनोबो गासैबो फोथारिफ्रा गावसोरनि अननायखौ दिन्थिनानै गोजोननाय लादों। Father Sisaजों गोजोननाय लादों, अननायनि सिनखौ दिन्थिदों। सिस्टार आरो दौरिखौबो गावसोरनि अननायखौ दिन्थिनानै निमाहा बिदों। गासैबो फादार सिस्टारजोंबो निमाहा होलायदों। लाइमुथि पारिसनि एसिस्टेन्ट पारिस प्रिस्ट माइकेल माराक आरो बेजों लोगोसे सिस्टारफोर बेखौबो 1 नम्बर बेरबारिनि मण्डली जेसेबां मिटिङाव बाहागो लाफैदों बिथांमोना गाव गावनि अननायखौ आरो निमाहाखौ बिसोरनि गेजेराव दिन्थिनानै निमाहा बिदों। जों दायो गाव गावनि न'खर गाव गावनि बिमा बिफा गथ' गथायखौ सन्मान होनायनि गेजेरजों जों दिनै नुनो मोनदों गावनि अननाय गावनि न'खरनि अनलायनायखौ जोङो नुगासिनो दङ रिट्रिटनि गेजेरजों। जायफ्रा गथ'फोर बिमा बिफाखौ खुलुमदों, जायफोरा बिमा बिफा गथ'फोरखौ खुलुमदों, बिब' बिनानाव अनलायदों। गावजों गाव निमाहा लालायजों गावजों गाव गोरोन्थिखौ बुंलायनानै निमाहा होलायदों गोथार जिउनि बोलोजों। बिदा फंबाय अनलायदों, बिमा बिफा फिसा अनलायदों, न'खर न'खर अनलायदों। Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Kristus singau tanai biar gariau gini biar sanberni ritikau gasai bima apa kau mana deh bima apa kau dah naik deh mesti menggenau mendeh mesti bima ucap nuaman bipa ucap nuaman oblaber mesti ni korau dah nani binayau siapa ucap bagi ondeng bima bipa ucap bagi ondeng naik hal mesti bima kau ni berkau najau deh Jai Praja bima apa kau mana ya? Bima apa kau owner? Biji belah sini berkau mana? Arbi kau jere. Jai, orang Yesus Kristus aja ni. Cita ni robai dongo. Cita ni robai orang Yesus Kristus agak sih orang ni kau tu bima apa kau berhudung. Nangser boy ber, orang ni online ko mana terkai, online kapar boy ber hantu korek kinde, korodang kinde, besok padara, ketar cakamin dan itu ko berhugan, boy ber nangser ber hantu korai de, kau ni non tapi nai, siapa kau kesekan, siapa kau kesekan, ayah apa kau kesekan. Kira kita cakap ini dan padara berhugan.